Makkeda pattarona Anre Gurutta, engka 12 sipa. Narekko engkaki paddibole 12, insya Allah, idi'na tau laba, saro ri lino mopa ri ahera. Agaro 12? Jamaah peringatan Maulid engkae namasei Puang Allah Ta'ala. Sukkuruki maraja tenrigangka lao ri siakuasanna Puang Allah Ta'ala, nasaba pammase nennia akkamase marajana, sehingga engkaki mikuti siddi acara asenna peringatan. Jadi, Ibu Bapak sekalian, bukan perayaan, melainkan peringatan Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu Maulid. Narekko makkeda tu Maulid, peringatan hari lahirnya. Iko makkeda tu Maulu, hari kematian. Ya, narekko makkeda tu rioloe Maulu, mammulu-maulu, lisui pemeng mancaji anana. Jadi mudah-mudahan engkai pigi mammauli, de natabbali lo mammaulu. Umma selleng bingki hadirin. Salawa enrengnge pappasalama lao ri Nabikkeng Muhammad, to nasserri pammase nennia asalamakeng Nabi Muhammad rahmatan lil alamin. Onro laddatta de napadaki Nabi Muhammad, wettunna pura ipancaji Nabi Adam, ipagguru siddi salawa Nabi Adam ku Puang Allah Ta'ala. Makkeda, "E Adam, baca nacengi salawae dengan syarat pasitumpu indo jarimu Nabi Adam." Naturuki Nabi Adam perintana Puang Allah Ta'ala, nabacai salawae, iparentai ku Puang Allah Ta'ala makkeda, "Marhaban bihabibika Muhammad bin Abdillahi sallallahu alaihi wasallam." Aga kejadian, wettunna pura nabaca Nabi Adam, langsung ni tatappana Nabi Muhammad, Nabi Adam okko indo jarinna Nabi Adam. Makkeda Nabi Adam, "Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam." Padahal jauh sebelumnya Nabi Muhammad belum lahir di muka persada bumi ini. Makkedai Nabi Adam, kada, "E Puang, aga kira-kira padilana iye salawae?" Ibu, oh Ibu, tangkalingani. Siddi paddoangeng makkeda Puang Allah Ta'ala, kada, "E Nabi Adam, nigi-nigi tau nangkalingi asenna Nabitta iteppu wettunna bapabbangnge, 'Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah.'" Langsung nasambung indo jarinna. Nabaca paddoangengnge makkeda, "Marhaban bihabibika Muhammad bin Abdillahi sallallahu alaihi wasallam." Naseppung indo jarinna. Uff. Nassapuang ri matanna. Insya Allah, de nakenna toi tu lasa mata, nallisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Ibu, tapalani? Ya, engka matu alena passutingngi. Titabani matu ku YouTube, ulangi pi sisenna, "Marhaban bihabibika Muhammad bin Abdillahi sallallahu alaihi wasallam." Uff. Assapuang ri mata, insya Allah. Macakka pakkitai terbukti. Alena anre gurutta Pettanara, pimpinan Pondok Pesantren As'adiyah Sengkang almarhum, 100 ni taung umuru'na. De nakkacamata mabbaca kitta gondolo. Diamalkan ini, "Marhaban bihabibika Muhammad bin Abdillahi sallallahu alaihi wasallam." Wettunna nateppu pabbang, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Amo kelala televisi, Ibu, matangangi manonton televisi, tappa battawe, tapakanjaki tajenna. Uppanna namakkada, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," langsung sambung jari. Apalagi kalau di masjid. Tapi nigi-nigi tau banni tokko masigi'e, turi napesse mopi HP-na, turi maccurita lino mopi. Makkeda Puang Allah Ta'ala to bangsana tu, bangngi to naccurita to, maccurita lino. Yalengngi lasa ko Puang Allah Ta'ala ritella penyakit majnun. Aga ritella penyakit majnun? Penyakit gila. Ya, jalaloki ga mabbicara bangngi to nabbicara to, nasaba itu pabbangnge pattala undanganna Puang Allah Ta'ala. Sebaik-baiknya kita dengarkan. Umma selleng mabbiki hadirin. Jamaah peringatan Maulid. Puraka biasa monro Titi Aji lebih 7 tahun. Kebetulangi engka siddi mualaf, tapi sudah masuk Islam, melo'i mengadakan pembacaan barasanji, nasaba melo lette bola baru. Loi jolo mallaporo ero Pu Imang. Okko Pu Imang makkeda, "Baja ko dicau'i, meloka lette bola baru, tapi meloka mundangi pegawai sara'e mabbaca barasanji. Tapi dengan syarat, saya mau minta memakai dua bahasa." Makkeda Pu Imang, "Manengka?" Makkeda, "Mega tamukku pole Amparita. Apa mega wita narekko pada-padanna pegawai sara mabbarasanji, mabbaca sibawanna, naganrusu mattoi mattole sideppena. Mabbaca tu barasanji maccurita maneng makkunraie." Makkeda, "Iye de." Makkeda, "Aga nagunana unri maneng tamukku maka ega bukan non Islam, narekko mabbarasanji tauwe, namaccurita mato tauwe." Maka dibagi-bagikanlah fotokopi. Siddi bacai lapaleng Ara'na, siddi bacai bettuang Ogi'na. Nappai makkadanue, "Bismillahirrahmanirrahim. Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, Puang maraja kamase, namaserro pamasei lao ri sininna atanna koritu. Al-jannatu wa na'imuha asaddu liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih." Naiya surugae enrengnge pappenyamengnge, upapa, upapa, nappunnai to engkae massalawa enrengnge to mappabbarakka lao ri Nabikka Muhammad, to nassere pammase nennia asalamakeng. Wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidul haya'i wat tawadu, yakhsifu na'luhu wa yarqa'u thawbahu wa yahlibu zatahu wa yasiru fi khidmatihi basiratin sariyah. Engkai mennanro Nabikka Muhammad, to nasseri pammase nennia asalamakeng, to matanre siri nennia maraja pakatunang ale, alena moto jajai sandala'na, alena mato teppangi kape'na pakeanna, enrengnge nabikkeng, alena mato perrai dadinna susunna bembala'na, engka mato Nabi Muhammad, natettengeng mato lise bolana koritu. Maga tasedding, Ibu. Intinna yala ye syadidul haya'i, Nabitta matanre siri nennia maraja akkapatunang ale. Yapo anana'ta makkukue mappakasiri-siri pare-are. Ya, Nabitta narekko ada jamuang, engka kapasi tallitta, pada tu narekko mammaulu'i, dena dappa. Matanre siri, masiri Nabitta maddappa. Magapi pale? Engka pa matu tu mabbage. Jaji rite matu anak tokkoe, syadidul haya'i wattawadu. Engka pa matu tu mabbage. Ye pale ku kabatulangi maddappa tauwe, engka pa tallitta matu. Tawakui. Itulah sifat baginda Rasulullah. Nabi Muhammad, de bajaki pada. Kita lihat temanya di atas, kita adakan ini dalam rangka mengikuti sunnah Nabi. Nabitta jaji tanggal 12 Rabiul Awal tahun gajah. 12 Rabiul Awal. Makkeda pattarona Ande Gurutta, engka 12 sipa. Narekko engkaki paddibole 12, insya Allah idi'na tau laba, saro ri lino mopa ri ahera. Agaro 12? Limai rokonna sellengnge. Buniyal Islam ala khamsin, syahadat an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah, wa aqimis salah, wa itaiz zakah, wa tasauma Ramadan, wa tuhijjul baiti man istata ilaihi sabila. Rukun Islam itu ada lima. Sedangkan rukun iman, an tu'minu billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wa syarrihi wa qadrihi. Rukun iman itu ada enam. Enam ditambah lima, 11. Aga nagennakeng 12? Hablum minan nas. Iyana tujuan pertamanae, naobbi manekki mammaulu, arekkuammengngi Makanjai silaturahmi. Man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi asarihi falyasir rahimahu. Makkeda Nabi Muhammad, niga naseng macinna ulampeng umuru'na, niga naseng macinna usimpoe dalle'na, taro lalo napakanjaki assisumpungenna padanna rupa tau. Ibu, oh Ibu, detto gaga de nasewada sideppe. Ya. Ulangi pi siseng, Bu. Niga naseng macinna uleampeang umuru'na, niga naseng macinna usimpoe dalle'na, taro lalo napakanjaki assisumpungenna padanna ripancaji. 5, 6, 12. Nah, 12 passaleng tapakanjaki piarana. Yalengngi aseng Nabitta Muhammad, nenena malengngi aseng, depa gaga riolo tau riaseng Muhammad. Aga bettuanna Muhammad? Terpuji. Narekko engka anak tau oroane, alengngi aseng pammulang Muhammad, yareggi Abdu. Iya tosi narekko makkunrai anakta, Ibu, alengngi pammulang aseng Nur, yareggi Sitti, sunna Nabi. Makkaciku sunna Nabi. Narekko oroane Abdu, tapi asenna paccarame de gaga naikuti. Ya begitulah, karena sudah lama Usman, tidak ada, tidak cocok juga Abdu Usman. Muhammad Usman, Usman saja. Masalah bikin hadir. Jamaah peringatan Maulid Nabitta asenna Muhammad terpuji, nekia sipa'na Nabitta Ahmad. Eko lisuki matu bola tudangetta, yoki lapaleng aranna Ahmad, alipu'na tettong, hana roko, minna suju, dalonna mutedang mattahayya. Bettuanna Ahmad mabbentuk itu massempajang menurut bahasa tasawuf. Jadi sisepi pakkuling, asenna Nabitta Muhammad terpuji. Nekia sipa'na Nabi Muhammad Ahmad. Aga ero Ahmad? Alipu'na tettong, hana roko, minna suju, dalonna tudang mattahayya. Mabbentuk itu massempajang. Jadi nigi-nigi tau ritella Muhammad, na de nassempajang, sure selle asenna. De nasicoco asenna sibawa pangkaukenna. Magi nattettu tu ko massempajangngi, ikasiwiangi apinna Puang Allah Ta'ala. Magi naroko tu ko massempajangngi, ikasiwiangi anginna Puang Allah Ta'ala. Magi nasuju, ikasiwiangi wena Puang Allah Ta'ala. Magi nattudang mattahayya, ikasiwiangi tanana Puang Allah Ta'ala. Upanna-upanna engka kampong, cedde-cedde tabbakka sitanae, bemba sitanae, okko tu kampongnge makurangi to mettudang mattahayya massempajang. Ibu, oh Ibu, idi makkunrai magampang ledda narekko meloki tama suruga, naseng Nabitta. Idza shallati mar'atu khamsaha, pakanjaki sempajang lima wattutta, Ibu, wa zamma syahraha, wajenre puasata, Ibu, wa hafidat farjaha, jagai pau-pautta, Ibu. Nasaba itu di makkunrai dua sumber dosa, lubang di atas dengan lubang di bawah. Idza shallati mar'atu khamsaha, pakanjaki sempajang lima wattutta, wajenre puasata, jagai pau-pautta, wa ata'at zaujaha qilaha. Atturuki okko bapakna. Uppanna-uppanna makkunrai makanja eppae, makkeda haddese'e, "Udkhulil jannah min ayyi abwabi syi'ta." Suro tama makkunrai bangsanana iye tama suruga dengan memilih di antara tujuh pintu surga. Alhamdulillah. Ya. Tapi aja gaga solorengngi sempajanna, terutama wita narekko wettu bottingngi. Nallupaini massempajang loro, sibui majjempu. Nallupaini massempajang assara, sibui mappabbiring. Mallupeni massempajang mangaribi, matinroi, matekkoi. Iya mana pasedding. Tama mani subuh. Makkeda manrasani. De na massempajang loro, de to na massempajang assara. Makkeda eppona, "Pasijama'ni Aji, engka tu ko engka." Weh, pasijama maneng. Bangsanani mappasijemmu mani. Ibu, kalau kejadian seperti ini, mengqada salat. Iya, seng mengqada salat, iko puraki massempajang asara, kita merasa banyak sekali salat asar kita hilangkan. Deni jama, kita mengqada salat. Tapi narekko asara tajamai, usahakangngi sappa-sappaki onrong maccalinrung. Umma sobbingki hadir. Nabi Muhammad, de bajakki pada Nabitta. 3 uleng umuru'na, wettunna madenni, tojoni. 3 uleng umuru'na Nabi Muhammad, tettonni. 5 mpuleng, larini. 9 uleng, maccani Nabi Muhammad pidato. Ibu, engka ga ana'ta biasa 3 mpuleng lari? Appoku iya lebbini sitau depa najokka. Nabi Muhammad 3 mpuleng, larini. 5 taung Nabi Muhammad, makkuliani. Makkulia Nabitta. Ana'ta 7 taung biasa nappa massikola SD. Kenro makkulia Nabi Muhammad? Di suatu PT peternakan kambing. Makkampi bembe Nabi Muhammad. Kenapa Nabi Muhammad menggembala kambing? Ternyata binatang yang paling susah diatur di dunia ini adalah kambing. Sekejam-kejam serigala, harimau bisa dibawa ke sirkus, diperintah oleh manusia. Tapi bembe, de mulle parentai. Iko topa nasidenrengeng. Engka nengka Nabitta nasilallu bembe'na. Poso Nabitta nadapi ku tukarengnge. Apakah Nabi marah? Nabi sangat menyayangi binatang. Makkeda, "E bembe, iko poso tona, iya puru tona." Bennengngi kapang idi tekke nappa sinjo nappa gayu napanrasa-rasa kai. Binatang itu, Bu, menangis apabila kita pukul. Biasa engka kejadian wita makkeda, "Aga tu mutunu makko tu dua kaluku mumpasareki?" Makkeda, "Bere-bere, pura lo bolo minyak taro meka tunui." Wah, ini namanya menyiksa binatang. Allah sangat melarang membakar hewannya, binatangnya secara hidup-hidup. Makkeda, "Pekkoni pale salana, Pak Ustaz, ku mega ku bolata bere-bere?" Allangi kapur ajaib. Nappa mugarisi. Ah, dia akan pulang sendirinya. Jangan menyiksa binatang, Ibu. Terutama di makkunraie, narekko loki melli manu okko pasae, hati-hati. Engka tu naseng fikih Islam, gere akkadua, akkadua igere. Ah, gere akkadua, harangngi nanre tauwe. Akkadua igere, hallala. Ke riasa gere akkadua. Melo i maakika. 50 manu nagere. Maggere manu engkani appona mappatterima karung, nagere napatama karungnge, nagere napatama karungnge, nagere napatama karungnge. Ini yasa gere akkadua. Harangngi nanre tauwe. Pikki yasa Pak Ustaz, tania hasil paggere, mpunui, silemma-lemma mi okko karungnge namate. Hati-hati ki, Bu, de. Hal ini lucu sepele. Pada tu koloki pasae. Biasa koloka pasae ya si bemma'na karaka ameni aggere. Ah, apa wita paggere ero bae, sialona pun narappa alonna. Na galenro si depa kasi namate na galenro si. Tania asele. Gere mpuni memang nabaca sadoan wettunna maggere. Tapi depa namate boy, tappa napasempu minne pallai. Piri-piri mopi ro manu'e, tappa langsung dia celupkan di air mendidih. Gere akkadua. Ah, iye ko meki mateke, Bu. Alli tutuo yokko pi boleh tagere'i. Atau narekko engka oraneta, alena musuro gere'i, ko manu dua mi. Tapakenjaki jampanna. Itu se narekko akkaduai gere, hallala. Biasa tu engka nana isuro makkatenni manu. Bena passa orina ro. Sehingga igere, oi, apalagi manu kampo lari maccenne. Ah, isuro lellungngi. Itikkangngi pemeng, ligere'i. Nasaba emosi ni pura silellung, massarammani ulunna sibawa watakkalena. Makkeda anre gurutta aja namanre ulunna. Makerro yanre ulunna saba massarang wettunna mugere. Iya riaseng akkadue gere. Umma salama bingki hadir. Jamaah peringatan kenna masih Puang Allah Ta'ala. Nabitta de bajakki pada. Wettunna bawa Sitti Aminah nattampureng Nabi Muhammad. Makkutana ri padanna makkunrai, makkeda, "E Aminah." Itu Aminah, indo'na Nabi Muhammad. "Maga aga tu perasaanmu Aminah wettunna mutampu Muhammad?" Makkeda Aminah, "Wasengngi naseng manyameng wettunna de wattampu, liwe'pi anyamenna wettunna utampu Muhammad." Ibu. Oh, Ibu. Engkasi ole-olena Puang Allah Ta'ala. Niga macinna mupimana, rupanya Sitti Aminah wettunna monro dara, engka siddi paddoangeng ikiring ko Puang Allah Ta'ala melalui Jibrilu. Makkeda, "Eh Jibril, engka tu makkunrai ritella Sitti Aminah. Dia sedang mengandung kekasihku. Sure baca tu paddoangengnge akkapitu." Tungke-tungke purana massempajang parellu. Makkeda anre gurutta ri Sengkang, nigi-nigi makkunrai, wettunna nisseng alena monro dara, nabaca kapitu ye, mabele puriasengnge satu, mabele puriasengnge angidengeng talliwe-liwe, mabele puriasengnge aloccoreng, malomung mimmana. Agi asang mangideng talliwe-liwe, engka tu biasa to mangideng, we, manengka mana mangideng, napoji maddongko konri cemme'i. Engka to tu biasa to mangideng, iko rede nanrena samanna naseng ulla-ulla kemeng. Engka to biasa makkunrai mangideng, turi nasuro lakkenna nagondolo ulunna. Napoji gare naseng karawa ulu, bota ulunna. Talliwe-liwe mangideng. Tabacani, Bu, ye, aga paddoangenna? U'iduha bil wa'is samadi min syarri kullihi hasadi. Apalani, Bu? U'iduha bil wa'is samadi min syarri kullihi hasadi. Aku berlindung dari Tuhan yang satu, dari segala macam kejahatan iri dan dengki. Kega wettu nibaca ye? Wettunna to pura massempajang lima wettu. De nabbarakka iye paddoangengnge narekko de to massempajang. Yang kedua, malomo mimmana, iyanaritu ibacai wettutta majjenne. Aga tosi paddoangenna, jaji monro daraki, Bu, ye, mattampuki. Untuk malomo mimmana, ibacai paddoangenna Nabi Yunus. Tapi dibaca pada saat kita membasuh siku. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ada bekas wudu jatuh dari siku, ditangkap. Baru kita sapukan di pusar. Insya Allah malomoki mimmana. Jaji Nabitta, itu Nabitta dia lahir dalam keadaan yatim piatu. Umma sebbingki hadir. Wettunna biccu Nabitta dibawa ke suatu pasar untuk mencari ibu menyusukan dia. Okko tana Mekka engka siddi pasa, engka manenni okko anana ijiji. Ya, ijiji anana ekkoro. Engka to ibu-ibu engka pole mappasusu dengan cara digaji. Dega kasi jalli Nabi Muhammad. Nasaba nisseng makkeda ero naseng anak biu-biu. Takko engka mana pasangan keluarga ritella Halimatus Sa'diyah, makkutana makkeda engka mupa okkoro anak-anak melo pasusu. Makkeda engka mupa anak-anak siddi meni monro tapi anak biu, orang miskin. Makkeda lakkenna Halimatus Sa'diyah, aja bawana niala pale. Daripada dega matu napagajiakki. Makkedai Halimatus Sa'diyah, daeng, daripada lari kosongi lisu, lebbimu yala. Diterima permintaannya, diambillah Nabi Muhammad. Aga kajadiang? Wettunna iyepa Nabi Muhammad okko Halimatus Sa'diyah, menre ri ase untana, unta yang tadinya kurus langsung gemuk. Wettunna namenre Nabi Muhammad okko yase untana Halimatus Sa'diyah sibawa lakkainna, sisemmi nalabbang paponcinna, manengka mana unta lessinna lari, pura manenna lambung sibawa nanang ettana labai. Alhamdulillah, Nabi Muhammad bukan orang sembarangan. Lettu'ni Halimatus Sa'diyah kamponna, wettunna yepa Nabi Muhammad, napasigessa Halimatus Sa'diyah ajena sibawa tanana okkoro, sininna tanang-tanang madokona langsung maneng macommo. Tapi aga kejadian, wettunna na sore, menjelang sore, meloni ipasusu Muhammad okko Halimatus Sa'diyah. Yero susunna Halimatus Sa'diyah dua. Pada-pada matu idi makkunraie. Dua susunna, tapi sebelah kiri banyak airnya, sebelah kanan kempis. Yalani Nabi Muhammad, ipanyunyurengi okko sebelah kiri yang banyak airnya. We, de namelo tabbukka timunna Nabi Muhammad. Makkedai na Halimatus Sa'diyah napodangi lakkainna, daeng, lebbi ku ipalisui anakna tau ye, makkeda magi. De namelo susu. Nangnge paturuang nyunyureng, de namelo susu. Mammata-mati mesa iye. Makkedai, coba-coba gare sebelah kanan. Makkedai Halimatus Sa'diyah, pekko carana mei palette ko sebelah kanan na kempis. Makkedai lakkainna, coba-coba moi. We, sisemi napagaili lokko sebelah kanan yang kempis, langsung masakka. Pammasena Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Umma Salma bingki hadir. Kita panjangkan sedikit. Nadapini umurna Nabitta 53 taung. Maka engka siddi kejadian, Nabitta wettunna umur 50 taung, nasaba lele-lele mappidato, maka Nabi Muhammad sangat berpengaruh di orang Quraisy. Dengan pelan-pelan banyak orang berbondong-bondong masuk Islam. Maka Nabi Muhammad akan dibunuh oleh orang kafir Quraisy. Tetapi dengan demikian, ditawari dengan dua tawaran, makkeda, "Eh Muhammad, maga naseng narekko mupassu pisau itu kegiatanmu, maddakwah. Aga naseng muacinnai Muhammad, saya akan kabulkan. Narekko milloko pangka, walekko pangka. Narekko milloko makkunrai, saya kasih perempuan." Aga naseng Nabi Muhammad wettiro, "Walaupun kamu letakkan bulan di tangan kananku, matahari di tangan kiriku, dakwah ini tidak pernah saya hentikan." Jamaah engkae namasei Puang Allah Ta'ala, maka pada waktu itu, makkeda kapiri'e, karena Nabi tidak mau dirangkul, maka jalan kedua, kita pukul Nabi Muhammad. Yolli manenni kapiri'e berunding. Maka rapatlah orang kafir dengan cara orang kafir. Makkeda kira-kira aga wedding makanja supaya Nabi Muhammad kita hilangkan di dunia ini. Engka siddi mabbere usul. Makkui kapang makanjahi. Litikkengi Nabi Muhammad, nappa yassureng okko tona Ka'bae, aja naleng nganre gangka matena. Makkeda de nacocok. Sijinna Nabi Muhammad makaiga. Yang kedua, usul kedua, makkeda itikkeng Nabi Muhammad, kita asingkan di tempat yang jauh. Makkeda de to nacocok. Kalau begitu, nasa kita istirahat dulu. Sesudah istirahat, dilanjutkan kembali rapat oleh kafir Quraisy. Bagaimana cara membunuh Muhammad? Maka pada waktu dimulai rapat, langsung naik tangan. Ada cara yang paling bagus. Makkeda apa itu? Makkeda kita minta dari masing-masing pimpinan suku kabilah kafir Quraisy. Ya, narekko yang kamanani pimpinan sukue, narekko mate Nabi Muhammad baja sangadie, de nagato ituntu, nasaba engka maneng perwakilanna tassiddi-siddi suku. Maka dikumpulkanlah 40 orang yang jago pedang. Makkeda matu kuenni, nigi-nigi to mulu letto ulunna Nabi Muhammad akan mendapat pundi-pundi emas, mendapat pangkat, mendapat istri yang cantik. Tapi wettunna rapat tauwe, rupanya ada malaikat Jibril yang menyedap. Makkeda, "Muhammad, hati-hati ko kuenni, melo tu ikeppu bolamu." Maka siapa yang menemani Rasulullah pada malam itu? Yaitu Ali bin Abi Thalib. Wettuero Ali mabiccu, masih remaja. Tette 2 ni tangnga benni, makkeda, "Eh Ali, melo mukko kira-kira tu selleka matinro ri onrong matinroku dengan cara memakai selimutku?" Padahal nissengngi Ali makkeda yawa make garo tau, pura rampuni peddangnge. Tapi Ali sedikit pun tidak rasa takut. Makkeda Ali, "Sami'na wa ata'na." Wangkalingi parentana suro Puang Allah Ta'ala, utusuruti parentana Puang Allah Ta'ala. Padahal nisseng Ali hakikinna, makkeda rekko uselle Nabi Muhammad matinro konro matinrona, berarti usellei mate. Tapi Ali sedikit pun rasa takutnya tidak ada. Maka Ali naik di ranjangnya Nabi, memakai selimutnya. Dan Rasulullah keluar. Tapi wettunna Nabi Muhammad messu ri tangenna, nasaba itu tana ko Saudi Arabia, tana kessi, langsung ikaro Nabitta segenggam pasir. Nappa nabaca paddoangenna potongan surah Yasin. "Wa ja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda fa aghsyainahum fahum la yubsirun." Aga kejadian? Maka dibettuanganna iye, "Saya pasang pintu di belakang mereka, saya pasang pintu di depan mereka, saya butakan mata mereka." Naseng Puang Allah Ta'ala, "Upabuta marapai matanna ro 40 tau matinro maneng." Sehingga Nabitta lolos keluar. Ibu, oh Ibu, kasi oleh-olehna anre gurutta e. Makkeda anre gurutta, nigi-nigi tau melo taro ulaweng, yareggi dui, pole Malaysia atau melo umrah, pasudi ko bangnge nataro ko bolana, sewaktu dia menyimpannya, Ilaleng maria, Ibu, ibaca iye waja'alna dengan cara memejamkan mata, waja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda fa aghsyainahum fahum la yubsirun. Narekko engka to mannia sala, melo malai ro waramparatta, ipabute matanna ku Puang Allah Ta'ala. Umma Salma binti hadir, jamaah peringatan mulia engka namasei Puang Allah Ta'ala, lolos Nabitta sibawa langsung dia menuju ke rumah Abu Bakar As-Siddiq. Maselengi Abu Bakar makkeda, "Eh Muhammad, magi mu engka tangnga benni tu?" Makkeda, "Meloka naseng salai tana Mekka." Makkeda, "Magi mi salai tana Mekka? Mitogo naseng ko kapire?" Makkeda Nabi Muhammad, "Cedde pun tau ko degaga, parentana Puang Allah Ta'ala." Makkeda Abu Bakar As-Siddiq, "Kalau begitu, ya Rasulullah, saya setia untuk menemani engkau." Iyaro biasa lo Makkah, Bu, lo umrah, tujunna bolana tu Abu Bakar As-Siddiq. Kalau sekarang, iselle asenna makkeda Hotel Hilton. Iyanatu bolana Abu Bakar As-Siddiq. Ya, Hotel Hilton, bolana Abu Bakar As-Siddiq. Sahabat Rasulullah yang menemani berhijrah ke Mekah. "Saya setia menemani engkau, ya Rasulullah." Maka jokkani Abu Bakar As-Siddiq sibawa Nabi Muhammad. Wettunna jokka Nabitta, engka nenena Asma. Iyaro Asma anakna Abu Bakar. Makkeda nenena Asma, "Eh, kega lo abbamu ro?" Makkeda, "Melo mallekka dapura sibawa Nabi Muhammad lo tana Mekka." Makkeda, "Engka moga warampara nasaleakku tu?" Ero Asma anak-anak macca to, langsung mala kompe-kompe, naliseri karikil batu-batu, nappa nalala limana nenena, nasaba ero nenena buta rape. Makkeda, "Engka naseng naseleakka neneku, abbaku." Nasengi nenena ulaweng, makkeda nenena, "Alhamdulillah." Padahal batu-batumi. Jokkani Nabi Muhammad sibawa Abu Bakar Siddiq. Di mana dia tempat pertama? Dia pergi ke Jabal Sur. Okkoniro Nabitta makkacubbu dari kejaran orang kafir. Tapi wettunna lettu Jabal Sur, makkeda Abu Bakar Siddiq, "Ya Rasulullah, aja jolo tatama. Taroka jolo tama paccingi." Itu kanja'na sahabat yang setia. Bennengngi kapang idi tu makkeda tama bawang. Iko engka ulu napittomuku, tapi Abu Bakar Siddiq, dia sangat setia mendampingi Nabi Muhammad. Makkeda, "Ya Rasulullah, jolo nasu paccingi, engka gama ula ilaleng, engka gama kajalengking." Tamani Abu Bakar paccingi ro gua Jabal Sur. Itu ko loki Mekka, loki umrah, makkeda pembimbingnge, niga naseng macinna menre ko riaseng Jabal Sur. Berapa jam perjalanan naik? Sekitar 2 jam perjalanan onro tanrena. Makkedai Abu Bakar Siddiq, "Tamani isuro Puang Allah Ta'ala, mapaccini pura manu paccingi." Nabitta mapuru ladde itu ka menre ko riaseng Jabal Sur, tudanni Abu Bakar mappalissojo, langsungni Nabitta matinro ko pahana Abu Bakar. Iyato liu tappa langsung tappa manyameng tinrona. We, takko engka mana siddi lubang nallupai tutu'i Abu Bakar Siddiq. Desi kasi natenneppa apa kadia mana ko engka naseng ula okkoro massu. Maka Abu Bakar berpikir, "Meloka naseng moto untuk tutu ero, mesani terganggu tidurna Nabi Muhammad, manyameng tinrona." Terpaksa Abu Bakar dia geser pantatnya sedikit demi sedikit sehingga telapak kakinya Abu Bakar bisa dia tutup itu lubang yang satu. Makkeda Abu Bakar, "Alhamdulillah, tattutup ni." Tapi aga kejadian, apa yang terlintas dalam pikiran Abu Bakar betul-betul terjadi. Depa nasiaga tana purana tutup pallakkaje, takko engka manaha ula pittoi pallakkajena Abu Bakar. Langsung suara dia bisa tahan dengan cara menggigit bibirnya. Tetapi air mata dia tidak bisa tahan. Langsung menetes air mata jatuh di pipi Rasulullah. Makkeda Nabi Muhammad, "Abu Bakar, bosi, bosi." Makkeda Abu Bakar, "Eh, suro Puang Allah Ta'ala ya bosi. Napittoka ula." Makkeda Nabi Muhammad, "La tahafu wa la tahsanu, innallaha ma'ana." Eh, Abu Bakar, aja mumitau, aja muterri, sibawaki Puang Allah Ta'ala. Makkeda Abu Bakar, "Deje nasewi tau. Idi mi wakkitaureng surona Puang Allah Ta'ala. Narekko iya mate, Abu Bakar mi bawang mate. Tapi narekko Nabi Muhammad mate, mateni Muhammad bin Abdullah, mateni Nabiullah, mateni Nabinna Puang Allah Ta'ala. Dena to mammulu pada iya, dena to mammiraja dan lain sebagainya." Itu dipikirkan. Dena siaga tana, talinga kapere'e. Umasabbingki hadir. Makkeda pitto ko naseng suro Puang Allah Ta'ala. Nalai Nabi Muhammad ajena Abu Bakar, we, maloto tongeng. Langsung najappi Nabi Muhammad. Aga napake jappi? Surah Al-Fatihah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Lettu cappa'na nappa nammiccu Nabitta. Puh. Langsung sembuh. Ibu. Oh, Ibu. Ha, itu akorangnge pajjappi. Jaji aja ki makkadero majjappi bid'ah. Niga tu majjappi pertama? Nabi Muhammad. Niga tu najappi? Abu Bakar As-Siddiq. Aga napake jappi? Surah Al-Fatihah. Nasaba iyatu akorangnge 30 juz, 114 surah, 6666 ayat, 1.027.000 hurupu, pabbura maneng naseng Nabitta. Agi-agi muniakeng, iyatona tu matu jaji. Jadi siseppi ulangi, makkeda itu korangnge 30 juzu, 114 surah, 6666 ayat, hurupu'na 1.027.000, dimulai dengan huruf ba. Bismillahirrahmanirrahim. Diakhiri dengan huruf sin. Minal jinnati wan nas. Narekko paisambungi basi-basing, bats. Artina sukku. Apa engka to tu to makkeda, engka mopa tu naseng 10 juzu akoranna subbu tauwe. Niga to subbui? Sedangkan itu 30 juz, de mulle baca manengngi. Umasabbingki hadir. Lettu'ni Nabi Muhammad Madinatul Munawwarah. Disambutlah oleh orang Madinah dengan satu lagu, Tala'al Badru Alaina. Maddappa to Madinah wettunna mahijrah Nabi Muhammad. Makkeda, "Ya Rasulullah, okko naseng bola ya Rasul Puang Allah Ta'ala." Makkeda camae, "Okko matoto bolaku." Makkeda bupati, "Wah, tette tokko bolaku, pae matanre pangkakku." Ah, pusing Nabi Muhammad. Makkeda kega natuloi bolana naseng. Engka maneng ko tu marolli e. Makkeda Nabitta, "Demi keadilan. Taroi naseng walleppessang untaku, kegi-kegi matu leppang, okko tona tu leppang mabbenni." Umasabbiki hadir, nalleppessangi unta Nabi Muhammad, engka manenni pakkamponna Madinah, Muhajirin maccio, ternyata dia singgah di sebuah tanah kosong, Saniyatul Wada. Tappa engka mana tollari makkeda, "Ya Rasulullah, we tanaku naseng itu. Niga senni oranewe?" Langsung isukkuru ku Puang Allah Ta'ala. Makkeda, "We tanaku naseng itu, iyana naseng salah siddi warisanna tomatoakku e." Umasabbingki hadir. Makkedai Abu Bakar Siddiq, "Siaga naseng ubalukengngi?" Makkedai, "Ubalui, wassumbangi ku surona Puang Allah Ta'ala." Iyanatu nonroi mabbangun Nabitta masigi pertama di dunia, ritellai Masjid Quba. Makkedai pembimbing itu, kumenreki umrah yaseng peroki Mekah, nigi-nigi tau massempajang dua rakang ko Masjid Quba, mallolongengngi appalang umrah, akkaciceng umrah. Umasabbingki hadir, terakhir dari ceramah ini, 63 taung umuru'na Nabitta, nallisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Malasa assara'e, engka manenni sahaba'e mattajeng, makkeda magi nappana Nabitta iye. Matengnga mapparimang, ternyata Nabi sakit. Dipapa ke masjid, yasengngi papai kalipeki Nabi Muhammad. Jadi itu Nabitta asu sining najaji, asu sining tu namati. Ya, tapi araba mani ni lemme. Tellumpenni monro ko bolae Nabitta. Ibu, oh Ibu, agi-agi tu esso to jaji, ya tu matu to mati. Ah, jadi hati-hati ki ero ningerrangnge. Makkedua esso Juma mati ya. Nala deceng Pak Usman Bora de to ningerrang kada suagu jaji. Sedangkan kelahirakku ya ika, 31 bulan Desember 1973. Ya, iyami naro paccappureng, de ningerrang. Nabitta malasa di umur 63 tahun, waktu asar, makkapesani yaleng limanna Abu Bakar As-Siddiq mancaji imang. Iyatonaro menandakan makkada khalifah yang pertama Abu Bakar As-Siddiq. Umma Salma binti hadir, wettunna napura passempajang Nabitta menre mabbicara mimbarae dengan cara dipapa, makkada, "E sininna sahabatku, iyana kapangnge paccappurengnge wabbicara ri mimbarae. Nasaba iyana salasakku taniana patoe, nappakku nakenna lasa mappakkue sissa seddi mapeddie." Jadi hati-hati ki, Bu. Siaga Nabi itanai wettunna sakaratul maut. Makkeda maga-aga tu perasaanmu wettummu sakaratul maut? Niga Nabi itanai? Yang pertama yaitu Nabi Isa alaihissalam. Makkeda, "E Isa, maga perasaanmu tu wettunna ipamadakko? Nasaba iko anu tu tau mupatuo to matewe, mupajjappa to butae, mupasso to malasae." Makkeda Nabi Isa, "Tanana pato sessa, paina wettunna ipamada taseddi rupa tau. Narekko meloko rasakang ipamadang, alako naseng panguttu, muparede-rede minynya'e. Narekko redeni, bolokenni wasa takkalemu." Itulah keadaan umma sebbingki hadir narekko ipamadangi tau. Leitanai Nabi Ibrahim alaihissalam. Padahal kita ketahui bahwa Nabi Ibrahim ini Khalilullah, sellaona Puang Allah Ta'ala. Makkeda, "Ibrahim, maga-aga tu perasaanmu wettu ipamadang?" Makkeda, "Ko meloko parasesengi pamadang, alako bessi mupellai sampai panas, sampai dia memerah, nappa naseng mupalolo ko takkalemu." Begitulah siksanya sakaratul maut. Umma sebbingki hadir. Itane Nabi Muhammad, "Ya Rasulullah," kekasih Allah ini, "Ya Rasulullah, maga-aga perasaanmu wettunna nacabu nyawamu malakal maut?" Makkeda Nabi Muhammad, "Sessana, pai'na yasengnge pamadang, pappada elo narekko itoddoki peddang akka 300." Tania pato. Idi iya tu biasa mi. Makanya dari itu, banyak-banyak berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, wa afiatan fil jasadi, wa ziyadatan fil ilmi, wa barakatan fil rizqi, wa taubatan qablal maut, wa rahmatan indal maut, wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut, wan najata minan nar, wal afwa indal hisab. Di akhir ceramah ini, mari kita mengikut sunnah Nabi, mengikut sunnah Rasulullah. Kalau demikian halnya, kita akan dimasukkan dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mari kita bersama-sama menutup acara ini agar supaya kita mendapat keberkahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.